Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati umodzi ni mtendere ndi wofunika pothandiza maiko akumwera kwa Africa kupita patsogolo ndi ntchito zachitukuko. Professor Mutharika amalankhula izi pa msonkhano wa atsogoleri a maiko amdera la SADC umene unachitika kudzera pa makina a internet. Zambiri mulipoti ili la Mwayi Mtumodzi. Polemba pa tsamba lawo la mchezo la Facebook, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati umodzi pakati pa maiko amdera la SADC ndi wofunika kuti derali likhale ndi mphamvu. Iwo ati ngati wampando wa komiti yoona za ndale ndi chitetezo mu bungwe la SADC ya Organ on Politics, Defense and Security Cooperation analankhulapo za mmene zinthu zili mdziko la Madagascar kuti izi zikukhudza dera lonse la SADC. Professor Mutharika wati zipolowe zomwe zikuchitika ku Madagascar zikuyenera kuthetsedwa ndipo mtendere ndi kutsatira malamulo zibwerere mchimake mdzikolo. Mtsogoleri anayamikanso bungwe la SADC pa ntchito yabwino yomwe inagwira pa chisankho chomwe dziko lamalo linachititsa posachedwapa. Iwo ati ntchito yomwe bungwe la SADC inachita pa chisankhochi inathandizira kuti dziko la Malawi lichititse chisankho cha bata ndi mtendere komanso chovomerezeka. Pakadali pano bungwe la SADC lapereka chipepeso kwa manja omwe ataya abale awo pa zipolowe zomwe zakhala zikuchitika m'maiko a Madagascar ndi Tanzania. Pa mkumanowu panali atsogoleri komanso nthumwi za maiko 10 ndi mphamvu zisanu 15. Muchikalata chomwe atulutsa pambuyo pa mkumanowu, bungwe la SADC latipitiriza kulimbikitsa ntchito za mafakitale, kukweza ntchito za ulimi komanso mphamvu za magetsi. Pakadali pano bungwe lavomereza kuti dziko la Madagascar liyambe lasiya kukhala pa mpando wa bungweli ndipo tsopano udindowu wapita ku dziko la South Africa mongogwirizira. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Wachiwiri wina kwa president wa dziko lino a Enoch Chihana atsimikizira mafumu komanso anthu ochita za malonda kuti boma lipitiriza kukhazikitsa mfundo zokweza chuma cha dziko lino. Chihana amalankhula izi m'boma la Kasungu pakutha pa zokambirana zimene anachita ndi mafumu komanso anthu ochita malonda. Nayu Charles Wahara ndi nkhani yonse. Poyankhula pa zokambiranazo, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anatsimikizira mafumuwo kuti pofuna kuthana ndi njala komanso mavuto osiyanasiyana mdziko muno, boma la Professor Arthur Peter Mutharika layika chidwi pa mafuta, chakudya, ndalama zakunja komanso mankhwala. Ndipo pakadali pano boma lagula kale chimanga kuchokera mdziko la Zambia ndipo chikugawidwa kwa anthu amene akhudzidwa ndi njala komanso china chili mnjira. Pa nkhani yokhudzana ndi feteleza, Chihana anatsimikizira mafumuwo kuti boma ndi lodzipereka pofuna kuonetsetsa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira ndipo kudzera mu njira zosiyanasiyana likhala likufikira ndi kuwathandiza alimi. Choyamba mkudziwa State of the Nation ya President anakamba nkhani ya zomwe boma likuchita. Choyamba ni nkhani ya chimanga chomwe chagulidwa choka ku Zambia, komanso nkhani ya fertilizer, nkhani ya fuel ndi zina. Ndeni nabwera ngati messenger wa office ya president udzapereka uthenga tikuyenda district by district. Itayambira pano pa Kasungu lerolo, mawa ku Mzimba, tifika ku Nkhatabe, tipitirira kuma district wonse pa Central Region mpaka kumwera to make sure kuti ife ndi anthu tiyendere limodzi. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko linoyu analangiza adindo a konsolo ya boma la Kasungu kuti aonetsetse kuti akugwiritsa bwino ntchito ndalama zokwanira 5 billion kwacha zomwe nzothandizira madera aphungu, kuti aonetsetse kuti mboma la Kasungu mukuchitika zinthu zogwirika zomwe nzothandizanso kukopa anthu ochita malonda kuti adzayambitse ntchito za malonda mbomali. Ndipo poyankhula m'malo mwa mafumuwo, Senior Chief Kaomba inayamikira boma kamba ka ndondomeko zosiyanasiyana zomwe lakhazikitsa ncholinga chofuna kuthandiza komanso kutukula miyoyo ya Malawi. Ndine Charles Wahara, MBC Lilongwe. Mwambo wokumbukira asilikali amene anamenya nawo nkhondo za pa dziko lapansi uchitika mmawa uno m'mizinda ya Lilongwe, Mzuzu komanso Zomba. Malawi Defense Force ati zonse zili mchimake pamene akuyembekezeka kupereka ulemu kwa asilikali amene anaphedwa akugwira ntchito yolimbikitsa mtendere m'mayiko ena. Yamikani Simutowe walemba ripoti ili. Remembrance Day ndi tsiku lomwe maiko omwe anali pansi pa ulamuliro wa dziko la Britain amakumbukira komanso kulemekeza asilikali omwe anamenya nawo nkhondo za pa dziko la pansi. Nkhondo yoyamba inayamba mchaka cha 1914 ndipo inatha pa 11 November
1918. mwambowu umachitika pa 11 Novemba kapena la Mulungu loyandikana ndi 11 Novemba msabata yachiwiri ya mwezi umenewu. Ichi nchifukwa chake mwambowu uchitika la Mulungu likudzali mzigawo zonse za dziko lino, ndipo mu mzinda wa Lilongwe uchitika pa bwalo la chipilala cha chikumbutso ku area 18. wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko Dr. Jane Ansah adzayimira President Professor Arthur Peter Mutharika. Padakali pano mneneri wa Malawi Defense Force Paul Chiphwanya wati dongosolo lonse la mwambowu lili mchimake. MPC itafika pamalowa inapeza asilikali komanso anthu ena omwe atenge mbali pa mwambowu akuchita zokonzekera. Komanso timatengera mwayi pa mwambo umenewu kuti tilemekeze mizimu ya abale andalongo a Malawi Defense Force amene akhala akutaya miyoyo yawo akugwira ntchito ya usilikali m'mayiko osiyanasiyana apa ndi pambuyo pa nkhondo yachiwiri ya pa dziko lonse lapansi. Mukhoza kukumbukira kuti tinali ndi asilikali amene ankateteza njanji uku ndi ku Mozambique imene timachita kuti Nakala Corridor Campaign. Asilikali athu anagwirapo ntchito ku Rwanda, anagwirapo ntchito ku Ivory Coast pansi pa United Nations, ndipo pakali pano tiliso ku Democratic Republic of Congo kumene kuthandiza kuti mtendere ukhalepo pa dziko lonse lapansi anda pansi pa Force Intervention Brigade ya United Nations. Ukutu konseku tinakhala tikuluzanso asilikali angapo, ndipo timatengera mwayi pa mwambo umenewu kuti tilemekezenso mizimu ya anthu amenewo amene adataya miyoyo yawo pa makampeni amenewo. Mwambowu amachita pa mapeto a sabata yotolera ndalama zothandizira asilikali omwe anapuma pa ntchito komanso mabanja a asilikali omwe anaphedwa ali pa ntchito yawo. Malingana ndi bungwe la Veterans and Ex-Service League of Malawi, asilikali 8 omwe anamenya nawo nkhondo yachiwiri ya pa dziko lapansi akukhala kuzomba pamene 39 akukhala kumudzi kwawo. Padakali pano mkulu wa bungweli a Henry Odilo wapempha boma kuti lidzipereka mwayi wa ntchito kwa asilikali omwe anapuma pa ntchito. Iwo ati ena mwa asilikaliwa adakali ndi mphamvu ndipo akhoza kuthandizira pa ntchito yokhwimitsa chitetezo mzipata zotulukira mdziko muno. Tili ndi asilikali amene anapuma, tapempha kuboma kuti anyamata athuwa amene ali ndi nyonga pakali pano apasidwe mwayi wa ntchito yotatha kugwira kuthandiza mdziko muno. Mwachisanzo ma natural disaster kamachitika asilikali athu amene anapuma atha kuthandiza. Kaya ndi security apa airport, kaya ma security amaboda, kaya kapena kuthandiza kumene uphunzisi. Ena anasiya ntchito ali a mechanic for example. Ndi anthu akuti ma skills amenewo adakali nawobe atha kuthandiza. Ena mwina athaso kugwiritsa ntchito azikaphunzisa asilikali amene angolembedwa kumene. Mawu ake mneneri wa boma a Shadrack Namalomba wapempha anthu komanso makampani kuti apitirize kuthandiza asilikaliwa. Anamalomba ati boma liunika maganizo omwe bungwe la Velom lapereka pofuna kusamalira asilikaliwa. Tipitirize kupemphabe chifukwa makampani ambiri sanabwere, koma tithokoze National NBS yathandizira kwambiri, koma pali makampani osiyanasiyana kuti ufulu umenewu tizitha kumapanga ma business, tizitha kumapanga zinthu zathu mmene timakhalira Malawi muno kumasangalala ndi ufulu umenewu. Anthu amene amenyera ufulu ndi anthu amenewa, ndiye ngofuna ndithu tonse tibwere pamodzi ndi kuwathandizira. Nkhondo yachiwiri ya pa dziko lapansi inayamba mchaka cha 1939 ndipo inatha mchaka cha 1945, ndipo mwambowu uchitika pamene patha zaka 107 kuchokera pomwe nkhondo yoyamba inatha mchaka cha 1918. Yamika Nsimtowe, MBC Lilongwe. Ndipo wapampando wa komiti yaikulu yokonza mwambo ngati omwewu ku Mzuzu Agomezani Nyasulu wati mgwirizano pakati pa nthambi zonse zokhudzidwa wathandiza kuti ntchito yokonzekera iyende bwino. Alex Mangosi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Chimwemwe Mirulu. La Mulungu lachiwiri la mwezi wa Novemba chaka chilichonse ndi tsiku lokumbukira asilikali omwe anataya miyoyo yawo pa nkhondo zikuluzikulu za pa dziko lapansi. Wapampando wa komiti yokonza mwambowu ku Mzuzu Agomezani Nyasulu omwenso ndi mkulu wa konsolo ya mzinda wa Mzuzu ati zokonzekera zonse zili m'malo mwake. Tinganene kuti mothandizidwa kapena mogwizana ndi anzathu onse nthambi za boma zomwe zili kuno ku Mzuzu, tinganene kuti tonse takhala pansi tagwirizana ndipo takonzekera mwambo umenewu. Mneneri wa Malawi Defense Force
Lieutenant Colonel Frank Kayanula wapempha makampani ndi anthu mdziko muno kuti apitirize kuthandiza asilikali omwe anamenya nawo nkhondozi. Mwambo okumbukira zimenezi unachitika pamene mtsogoleri wa dziko lino His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika yemwenso ndi Commander in Chief wa Malawi Defense Force anakhazikitsa sabata yokumbukira pope imene inachitika ku Page House pa 27 October, ndipo kumeneko anagula pope woyamba pa mtengo wa 5 million zimene ndi zoyamba kuchitika mdziko la Malawi, ndipo zikupereka chitsanzo cha kukhudzidwa komanso ulemu umene mtsogoleri wa dziko lino akupereka kwa asilikali athu amene anapereka miyoyo yawo kuthandizira kuti dziko lathu lifike pamene lili pano. Chimodzimodzinso tikupempha ena amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kuthandizirabe kuti akhoza kutero popereka chithandizo chawo kwa akaunti imene ilipo ya Veterans and Ex-Service League of Malawi. Mkulu wa polisi kunzuzu Osman Gondwe watsimikizira anthu kuti kudzakhala chitetezo chokwanira pa tsikuli. Efeyo ngati a polisi mene nthawi imeneyi ndiyofunika kwambiri. Ndiye ngati a polisi feyo timapereka chitetezo. Tionesesa kuti chitetezo pa tsiku limeneyi chizakhale chokhwima. Kulilongwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akayimiridwa ndi wachiwiri wawo Justice Dr. Jane Ansah, wachiwiri wina kwa Presidenti olemekezeka Enoch Chihana akayimirira mtsogoleriyo mu mzinda wa Nzuzu. Pakadali pano mkulu wa asilikali ku Kobe Barracks Lieutenant Colonel Duncan Davey wati zonse zokonzekera mwambo wa chikumbutso kuzomba zili mchimake zimene ndikuphatikizapo mapemphero ndi ulemu wa asilikali. Funika kwambiri kuti anthu amene atidziwa kumbukira. Chifukwa choyamba nchonena kuti anthuwa kuti akamenya nkhondo imene sanapite paokha. Anthu amenewa adatumidwa ndi dziko komanso nthawi imene ngati mukumbukira tinali under the British. Ndiye anthu amenewa akhala kumenyera ma British amene wankhondo komanso amakhangada kuyimirira dziko lawo. Ndi zimene zizi zimalimbitsa mtima kapena nene kuti pachizungu timati kuachita motivate asilikali amene akuseva lerolo kuti tsiku lina nawonso adzakumbukiridwa ngati ma heroes. So zimatilimbikitsa kuti tilimbikire kugwirira ntchito dziko lathu kuti dziko lathu lino likhale ndi bata komanso mtendere. Komanso timayenera kuchitanso contribute kubata ndi mtendere la dziko lonse lapansi monga mmene constitution yathu ya Malawi imanenera. Mtima boma lili ndi chidwi ndi welfare yawo kapena umoyo wawo kuti ukhale wabwino, komanso Malawi Defense Force mwapaderadera imakhala yowayang'anira nthawi zonse, ndipo ife atsogoleri makayineyo amene andika kuno Kobe Barracks kuti kuli memorial home ntchito yanga yayikulu kwambiri yowayang'anira anthu amene. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yakhazikitsa ntchito yopereka thandizo kwa manja okhudzidwa ndi njala mchigawo chapakati. Ntchitoyi ayikhazikitsa mboma la Salima kumene manja oposa 38,000 akuyembekezeka kulandira thandizoli. Mawake mlembi wankulu ku Dodma Wilson Moleni anati boma lipereka thandizo kwa anthu onse 4 million maboma onse 28 ndi mizinda inayi ya mdziko muno. Jensesi Moyo wadzani nkhani yonse. Ripoti lomwe inatulutsa komiti ya MVAC linaonetsera kuti Amalawi 4 million ndiwo akumana ndi vuto la kusowa kwa chakudya nyengo ya dzinja ya 2025 ndi 2026. Kamba ka ichi, nthambi ya Dodma inakhazikitsa ntchito yopereka thandizo kwa anthuwa yomwe iwafikire ndi thumba la chimanga kapena ndalama yokwana 90,000 kwacha pakati pa miyezi ya November 2025 mpaka February 2026. Nthambi ya Dodma yakhazikitsa ntchito yopereka chimanga ku manja okhudzidwa ndi njala ku Salima, zomwenso ndi kuyamba kwa ntchitoyi mchigawo chapakati. Pokhazikitsa ntchitoyi, komishonala woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi Wilson Moleni ati boma lapeza 51 billion kwacha mwa 209.4 billion kwacha yomwe ikufunika mu ntchitoyi. Iwo ati ngakhale palibe ndalama yokwana 148 billion kwacha yomwe ikufunika mu ntchitoyi, iwo ayikhazikitsabe molingana ndi khumbo la boma loti Amalawi apeze chakudya. Atapanga report anzathu Malawi Vulnerability Assessment Committee, President athu a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika analengeza kuti pali maboma amene akhudzidwa kwambiri ndi ngozi. Ndipo ndimafuna ndifotokozere kuti ngakhale sili choncho programu yogawa zakudya ichitika maboma wonse 28 ndi ma city council 4, palibe amene asiyidwe.
ndipo bwana mkubwa wa boma la Salima a James Mwenda wayamikira ntchitoyi ponena kuti ithandiza mabanja omwe akhudzidwa kwambiri ndi vuto la njala. Iwo alimbikitsanso anthu kuti asagulitse chimangachi. Mnandimva ndikuwapempha anthu amene akulandira chithandizo limene kuti apewe ndithu mchitidwe wogulitsa katundu amene chimanga chimenechi, komanso tinachenjeza kwa amene amanyengerera anthu amene agule chimanga chimenechi kuti akapezeka akupanga mchitidwe umenewo ndithu tionetsetsa kuti amenewa anjatidwe ndithu ndi apolisi. Chifukwa cholinga cha ndondomeko imene sikugulitsa yayi, cholinga kuti anthu amene akuvutikitsitsa alandire, ndi cholinga choti pa miyezi 9 imene at least njala ikhale kuti sinapweteke kwenikweni. Mkulu wa bungwe loona za chakudya pa dziko lonse World Food Program WFP Young John Lim anati ndi wodzipereka kuthandiza boma kuthana ndi vuto la njala. Ntchito yogawa chakudyayi anayikhazikitsa kale kumwera kwa dziko lino, ndipo ayikhazikitsanso mchigawo chakumpoto msabata zikubwerazi. Chinsisi Moyo, MBC, Salima. Popitirira nkhanizi, bungwe la Malawi Investment and Trade Center MITC latsimikiza zakuchoka kwa mkulu wa bungweli a Kruger Phiri. Malinga ndi chikalata chimene bungweli latulutsa, a Phiri anachoka ku bungweli mwezi watha pa 29. Izi zikudza patangopita maola ochepa apolisi mu mzinda wa Lilongwe atatsimikiza zakumangidwa kwa mkuluyu yemwe mwazina akumuganizira milandu yozembetsa ndalama. A Phiri akuyembekezeka kuonekera ku bwalo la milandu posachedwapa kumene akayambe kuyankha milanduyi. Dziko lino lili ndi kuthekera kupeza ndalama zokwana 480 billion kwacha pofika mchaka cha 2040 podzera mu ndondomeko yatsopano yoyendetsa ntchito za ulimi wa khofi. Nduna ya zaulimi wamthirira ndi chitukuko cha madzi a Rose Mbirizi amalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amakhazikitsa ndondomeko yolimbikitsira ulimi wa khofi. Chinsisi Moyo walemba ripoti. Kutumiza khofi kunja kwa dziko lino kukupitirizabe kukhala gwero lofunikira kwambiri lopezera ndalama zakunja. Komabe dziko la Malawi lakhala likukumana ndi zovuta zambiri popanga ndi kutumiza khofi kunja. Pofuna kuthana ndi izi, boma lapanga ndondomeko yotchedwa Malawi Coffee Strategy mchingerezi motsogozedwa ndi sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology MUST. Ndondomeko imeneyi ndi gawo la projekiti ya ndalama zakunja zokwana 15 million euros yomwe ikuthandizidwa ndi boma la Italy pansi pa programu ya Advancing Climate Resilience and Transformation of African Coffee Project yomwe ikuyendetsedwa ndi bungwe la United Nations Industrial Development Organization UNIDO maiko asanu aku Africa. Polankhula pamwambo wokhazikitsa ndondomekoyi, nduna ya zaulimi zamthirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Fachi Mbirizi yati ndondomekoyi ithandiza kubweretsa mdziko muno ndalama zakunja. Ndondomeko imeneyi itipindulira kwambiri monga mwaona kuti ndiya 2025 kufika 2040 and tikuziwa kuti tikamamaliza zimene tikupangazi coffee azatibwesera ndalama zochuluka kwambiri pafupifupi 240 million euros pa chaka, and zimene zini ndalama zokuti ni ndalama zakunja. Ndiye coffee yu ndithu pena pakazi tithandizira kwambiri kupeza ndalama zakunja, makamakaso alimi athu apindula kwambiri alimi a coffee. Mtsogoleri wa gulu lomwe likupanga ndondomekoyi, Professor David Mkwambisi wochokera ku sukulu ya ukachenjede ya MUST, anati ndondomekoyi ilimbikitsa ulimi wa khofi mdziko muno. Kusintha kumene tapanga propose strategy kwambiri tufuna kuti anthu agwire ntchito ngati timu imodzi. A research, a extension, a training, komanso patsogolo pake pakhale boma la Malawi kubweretsa ndondomeko kapena bungwe loti pange drive coffee mine. Mfumukazi Kamgundanga yochokera ku Phoka Coffee Growers inati ndondomekoyi ndiyofunika kwambiri kwa alimi a coffee. Pofuna kulimbikitsa ntchito za boma zolimbikitsa ulimi wa coffee, alimi adzasonkhana ku Lilongwe loweruka likubwerali pa chikondwerero choyamba cha Malawi Coffee Festival. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe.
mgwirizano wa mabungwe olimbikitsa ufulu wa ana a NGO Coalition for Child Rights lapempha mabungwe amene si aboma m'boma la Blantyre kuti athandize pa ntchito yonetsetsa kuti chiwerengero cha milandu imene ikumalizidwa ikhudzana chikukwera m'dziko muno. Mkulu oyendetsa ntchito za bungweli m'dziko muno a Henry Machemba alankhula izi pa maphunziro apadera amene bungweli linakonzera gulu la mabungwe osiyanasiyana m'boma la Blantyre. Ruth Chinangwa ali ndi nkhani yonse. Amachemba ati maphunzirowa ndi mbali imodzi ya ntchito yomwe ikuyembekezeka kugwiridwa mu zaka zisanu ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti milandu isanu ndi umodzi mwa khumi iliyonse ikumalizidwa pomafika mchaka cha 2029. Iwo auza MBC kuti maphunzirowa awathandizira kupeza mfundo zoyenera kuchita pokonzekera ntchitoyi chaka chamawa powunikira ndondomeko zopititsa patsogolo umoyo wa ana. Msonkhano wa lero unali kuti amawunika mavuto amene anawapeza pa msonkhano wa kumbuyo komanso kuti amaona kuti kodi tipange mapulani otani kupita chitsogolo kufuna kuti nkhanza zimene zapezeka komanso kuti ziopsezo zimene ana akumana nazo kuti zikhoza kuwatayitsa chisamaliro tingazithetse bwanji. Pali mfundo zingapo, pali gawo loyamba ndilokhuzana ndi kuteteza komanso kulondoloza ana amene akumakhalira kuti amayendayenda m'misewu komanso kuti mwina amakhala kuti agwira ntchito alembedwa ntchito komanso akupanga zosiyanasiyana sali pa makolo awo sapita ku school. Mfundo yachiwiri ndiyokhuzana ndi milandu kapena kuti nkhani zimene zapangidwa ripoti zokhuzana ndi kupsinjika kwa ana komanso mwina nkhanza zosiyanasiyana. Mawu ake potsekera maphunzirowa wapampando wa mabungwe omwe si aboma m'boma la Blantyre Amalango Maganga ati ndiokonzeka kukwaniritsa ntchitoyi. Kwambiri project iyi ikuyang'ana ana amene amapezeka m'misewu mwathu, street connected kids, kuti tilimbikitse maubale ndi kuchokera mabanja amene amakhalamo kuti mwina tithe kuthana ndi futo ngati limene ndi maphunziro ofunikira kwambiri, ndi project yofunikira kwambiri imene ifeyo tadzipereka kuti tigwire ntchito modzipereka ifeyo komanso kuphatikiza ku council kuonetsa project imene ipambane. Pakadali pano gulu la mabungweli lini mamembala 80. M'malo mwa MBC kuno ku Blantyre, ndine Ruth Chinangwa. Munkhani za masewero, mkulu woona za malonda ku bungwe la Football Legends Association a Peter Kaira wati timu ya Malawi sidzachititsa manyazi pamene isewere ndi Zambia Legends mwezi wa mawa. Akaira anena izi atalandira chikho komanso mendulo 30 kuchokera ku kampani ya Into Sports imene imagulitsa zipangizo zogwiritsa ntchito pa masewero osiyanasiyana. Paul Mlowoka wadzandiza mbiri. Bungwe la Football Legends Association linalengeza masiku apitawo kuti likufunikira thandizo la ndalama zokwana 50 million kwacha kuti lichititse masewero ake ndi dziko la Zambia. Kufikira pano makampani osiyanasiyana akhala kubwera kuthandizapo ndi ndalama kuphatikizapo kampani ya Victoria Forex Bureau yomwe yapereka 3 million kwacha komanso kampani ya Triple M yomwe inapereka 2 million kwacha. Malinga ndi a Peter Kaira, bungwe lawo pambali polandira thandizo la zachuma ndilokondwa kamba ka thandizo la mendulo komanso chikho chimene kampani ya Into Sports yapereka zomwe ati zipereka chikoka chapadera kwa osewera kuti chikhochi chidzakhale ku Malawi konkuno. Mukumbukire kuti ife timakhala ndi magames ngatawa kutha kwa chaka ndi cholinga chifukwa pali maplayers ambiri amene umoyo wawo akalewa kuti mwina si wabwino kwenikweni. Tikuyamika koposa chifukwa tikudziwa kuti mene achitira Into Sport ena abweranso kuti thandizaso njira ina. Mkulu oyang'anira kampani ya Into Sports kulilongwe Anis Yusuf ati apereka thandizoli kamba kofuna kuonesa chikondi kwa osewera akalewa komanso ati pofuna kupereka chikoka pa masewerowa. Pa Legends ndantoti abweresa chisangalo mdziko muno osewera mpira mbuyo mu. They brought a smile on our face. Ifeso tukwena kuwapanga support pa nthawi ino. We know kuti ambiri mwayo they are going through difficult times. So it is our responsibility as Malawians to join our hands together and support them. Bungwe la Football Legends Association lichitisa masewero apakati pa Malawi Legends ndi Zambia Legends pa 28 December pa bwalo la Bingu kulilongwe. Ndipo bungweli linalandira kale thandizo la ndalama zokwana 30 million kwacha kuchoka kwa Mr Champion, ndipo ati pakadali pano angotsala ndi 15 million kwacha kuti zofunika zonse zitheke. Ni nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu.
Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.